Baa hubungan awak ko, Diak? Ya itulah, Bang. Kedua orang tua kita sama-sama nggak setuju. Yo, orang tuo Bang, nyo punyo pasangan, Bang, urang Minang lo nyo. Anggun orang tua juga gitu. Nanti kalau nikah harus pakai adat Betawi pula. Tu baa lai, Diak? Ya, terpaksa kita perjuangin sama Abang tuh. Ko jariang baa kok mauyak iyo? Antahlah, samo lah barasai duit jurang ini dah. Takut iyo lo. Ko binalu wak manumpang, jiknyo urang babunuah lo doh. Iyo, sia tu, eh? Antah, ado tahu den dah. Ayo, tu buah punyo lo bantuak, eh. Ado batanyo baa kok mauyak ado jariang lo nyo den. Eh, kan ko punyo den dah. Tu teh bunyi punyo aku bunyi batanyo ka sana. Tahu lo den dah. Nyo batanyo nyo. Iyo tu lah, samo lah pasal nyo jang tu, ha. Takut iyo lo samo ati den. Sudah dipayah ni lo. Daun ni ndak lo doh ni doh. Kita ba model lah. Entah. Inyo kama kacik pitih ndak malak urang tu. Eh, lai makonyo dah. Ikuik lah. Iyo. Ah, pek lah. Diak, iyo serius, Diak, samo Abang? Kalau nggak serius, Anggun, Bang, nggak mungkin kita jalanin hubungan ini 3 tahun sembunyi-sembunyi sama Abang, kan? Tu baa lai, Diak? Ya, terpaksa kita perjuangin cinta kita ini, Bang. Waktu pertama kali kulihat dirimu hadir, rasa Iyolah, samo awak perjuangan mah cinta awak, Diak. Iya, Bang. Kita perjuangin sampai kapan-kapan. Ke taman kebun karet nah, Bang. Nah. Pacak pemandangan, Diak. Iya, Mak. Angin deras pula sini. Ko banyak urang siko ko, Diak. Ndak urang banyak apo doh. Iya, iya, Bang. Cinta, dengarkanlah, ku ingin mendengar suaramu. Nyanyikan lagu-laguku bila kau rindukan aku. Cinta, relakanlah, akhiri cerita tentang kita. Ku tahu berat bagimu untuk melepaskan aku. Bilo Diak kuliah? Oh, mungkin Abang baliak ka Jakarta tahun besok, Bang. Kalau Diak kuliah bisuak, jan cari cowok lain, nak. Anggun ndak kayak gitu orangnya, Bang. Anggun suka sama Abang apa adanya, bukan karena ada apanya. Waktu pertama kali kulihat dirimu. Indah pemandangan sini ya, Bang. Iyo, Dek, tapi indak seindah wajah Dek doh. Waktu pertama kali kulihat. Kama lah, bos mato ampek tadi ni yo. Lah panek dek mananti nyo tadi ndak yo tibo-tibo doh. Nyo tadi ka malak urang bacewek. Pindak je dah. Kapo ke? Eh, sarang unggeh. Geladak, ado baisi ka ke? Sarang ni. Bos tadi ndak kama lo pai yo. Bak sabun ndak ado baputih doh, nak balado eh. Ni ndak tibo-tibo doh. Ah, caro yo. Abang di siko, Diak, sanang utak abang, Diak, pado di rumah ado karajo dah. Kok gitu, Bang? Iyo, kalau di rumah manyamak meh, serius sajo. Kita karena corona ni pula kita bisa ketemu kok, Bang. Kalau enggak, dah balek Anggun ke Jakarta untuk kuliah ni, Bang. Tu apo gela adiak dapek isuak tu? S2 dong. S2 tu apo dah? S-nya dua, satu S, satu S lagi. Ya kan? S2 S. Mau dia mau mudik empat dengan. Apa sih? Kayaknya nanti ada awak ni cari. Apa? Indak ado dah. Oh. Oh, S2 ya. Heeh. Tu payah mabiah ni kalau S2 dah. Enggak juga. Lagi mancik ni. Mana bisa? Yo, soalnya Bang sadang itu punya kurang sukses, jan lupo Bang nak. Ya enggak lah. Udah. Apa, Dek? Kak, Anggun pacaran tuh. Di mana? Oh, yuk. Sana ya, Bang. Yuk. Ya, iya mana dia? Gun. Eh, Kak. Ngapain di sini? Eh, Ham, siko lo, Ang. Eh, dah. Manga je cek lah magak ko? Aduh, ngapain sini? Dah. Oh, sama teman, Kak. Dah marah, dah mai. Eh, dah apo di nyo dah? Urang apo di suang cek pagar manabeh suang. Tu manga lo akak siko lah? Eh, akak apo, Kak? Akak ngeliat kebun akak di sini. Iyo, kebetulan. Tu pokok baduo-duo lah. Indak, serangkai kebetulan ni nyo. Sejak kapan kebun kita ada di sini, Kak? Ada, baru dibeli Mami. Itu dah, dia pulang lah, hari kau jam pada bangun. Ah, yuk pulang. Ah, pulang. Nanti bilang Mami pulang kita. Ya udah ya. Yuk. Ya jauhan. Siko juo dia lah pulang, wan. Nakik apa ngenang ah. Dah siko lah dah, mana ada kedapik dah apa.